Thwina jora wngya sani swkangno Kutna kamini college o poriwi tongnai Hiramoni Debbarma, Niranjan Debbarma tei rwng phwrwngwi tongnai Sobon Debbarma TSR bai kogwi bwtharjakmani 1996 bisi November talni 6 salmario. Tini bai bwtharjakmani bisi 27 kakha. Patimungo saimankha, 1996 bisio TSR bai bolong borokni bisingo tongphra laimani a jorao. A patimungono ereng ereng TSR bai guli khai bwtharjakmani Tiprasa dophani o khoroknamrok. O patimungno muitu khaino tini tangsalo muitu khaigwi kha khama phunuk laikha tei borokni phola kwchang kwchang tongthun hinwi surikha Simna amchaini MLA Biswaketu Debbarma. Tini haino hai chini Kutna kamini takhuk Hiramoni, Niranjan tei Sopon Debbarmani je bwtharjakmani sal, 6 November 1996 o borok o jaga TSR bai bolong borok rok a jorao koklaimani. Hinkhe a gotonani poreno chini Hiramoni college o porwi tongo tei takhuk Sopon Debbarma master chakri khai tongo tei takhuk Niranjan Debbarma bo college o porwi tongmani jorao chwng saimankha a jorao ang bo khoroksa student class 10 o porwi tongo. Chwng khwchwmwi khwnao a jora rogo, omo hai khe TSR rok bai bwtharjakha hinwi. Tei tini 27 bosor choliwi tongo. Borokni je thwimani salno chwng bisi brum brumno muitu khlaiwi, o salo jate chwng chini Tripura hani je omo hai khe borok sacrifice ma khaikha, ma thwikha, thwinani jora phaiasani ma thwimani bagwi chwng kha khammani yapharo bongni family o tei bongni atta hai khe bongni phola kwchang kwchang tongnani bagwi chwng Ishwarno, Bhagwanno chwng surio. Hambai. Bongni nok nukhungo kuno chakiri rok da mankha, hoito ba je bwtharnai rok no justice rok da mankha. Chakri rok je nogo chakri mankha, kintu jara college o porwi tongnai bongni nogo to amtwi hai kunu taksu jora twi maya kho. Ani bagwi chwng dabi bo tongnai je tei bongni family o kaisa sebok rinani bagwi. Hambai.